Nakampixa sarant'araktana, jichhasti katuqt'añäni mayni kullakaru, jupa purt'ani khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro, uksa tuqitpacha, marka Muro Pilar, uksa tuqita, comunidad Colque Alto, uksa tuqitpa purt'ani kullakita Josefa Leandro, jupampiw aruskipt'añäni kullakita, aski jayp'ukipan arunt'asiñäni, walik purt'antax, arunt'asiñäni kullaka. Buenas tardes, hermana. Buenas tardes a todos. Yo he llegado al Radio San Gabriel para anunciar para reunión, hermana. Aymarat parlt'asiwaraki, ¿no? Campon aymarat ist'apxaraki, ¿no? Y intintipxi anchi. Ukata, jawillt'awiristma, ¿no? En primer lugar, aka provincia Pacajes, Colque Alta, uksan reunión utjan sabadona, 13 de septiembre a las 8, reunión taqin jutant'apxaspa, hermanos, hermanas, hermanos tata pasados, hermanas mama pasadas, taqin jutant'apxan sábado sasin jawillt'awirista, hermana. Kuna pacharus qallt'ani uka tantachäwix, khawjan sapasinix kullaka? Este, 8, las 8 ukharu qalltasini. Ya. Ajá, ukata Colque Alto, uka escuelan kawkhanti apasiparakta, tawkanakpin apasiskan, hermana. Kunsa ukan aruskipt'apxätax kullaka? Uka uraq tuqinakat aruskipt'apxä, hermana. Uraq tuqinakat, uka elecciones generales. Say, ukanakampachat aruskipt'apxä, ukataki jawst'ayaskta, hermana. Jan jutapkan jupanakarusti. Hasta qhipan jan ist'ataxaniti, hermana. Waliki kullaka. Ukhamatxa kullaka, kunjamsa amuyt'isna uksa tuqinxa, uywanakataki maq'anakas, umanakas utjaskit, wañkatxakirakich kullaka. Ni hasta wañkatiwa, hermana. Ni hasta pasto ancha mimarapur utjawarakiw, pero jani anchapinïkit, hermana. Umanakatsti? Umas ukhamakiraki. Akurunakawasiru purxat'arakit uksan? Purxat'iw, purxat'iw, hermana. Walik kullaka, ukatxa jichhaxa manakastiñati yaputakis alistasipta. Ya está, alistasipkarakiw, hermanonakax. Sí. Ukatsti kullaka, kamsnasa markachirinakaru, ya está aka segunda vuelta ukanx khitirus yanapt'añänisnas kullaka, ukay kamsnach. Jupanakaki, uka personal, no, voto personal sapxi, uka ni obligkasnat jiwasax, no, hermana. Ukatxa partidos políticos ukanaka purt'anirakit provincianakar, ukay janikich purt'ankarakix. Propuestanakap ist'apxatanich. Purt'anikit, hermana. Ajá. Jani purt'anikit. Ajá. Ukhamakiw, ya está, kullakaxa purt'aniraki khaysa provincia Pacajes uksa tuqitaxa, ukhamaxa jichhaxa segunda vuelta ukaw jak'achasiniraki, ukataki janiru jichhakam purt'ankiti, siw maymaya. Akaxa partidos políticos uksankirinaka, ya está, uksa tuqinxa ist'añataki propuestas ukanaka. Jichhakam ist'at jumax propuestas celular taypinakatsa, ukay radionak taypitsa, televisión taypitsa, ukay janikich ist'ktax kullaka. Ist'at, hermano, uka partidonakat, ¿no ve? Ukat parlapxi, propuestanak churapxi, ukat. Cha uka paninirakis ist'awi, ukat cha. Amuyt'añakiskaspa, hermana. Chax kunjamar amuyt'asnas paninitx kawkniris atipxañapapani. Cha amuyt'ay ukat uka kawkiris atipxapinini ukat. Uka partido uka, este, tutu sapki uka jani ancha, este, nakan, ukham, este, waraki, ¿no ve? Ukat janjamaki, este, camponkirinaka munapkarakitix. Cha, provinciankirinakar khitirus yanapt'añ munasipkix. Uka PDC, ukaruspay, hermana. Ah, ya. Kunampichasna markachirinakar kullaka. Ukakispa, hermana, porque, este, uka mayamp anchhit jawillt'awiris, ¿no? Reunionar jutant'apxapinispa, hermanos, hermanas, jutant'apxam taqini, y, este, mallku, yatt'ayapxarakitam taqikunat, ukham yatiñatak, jan ukax qhipan janixay kuns yatkarakchiñänitix, hermano, ukakispa, hermano. Walik, yuspagart'atata kullaka. Arunt'awarakirist, ¿no? Aka provincia Pacajen uka jilanakaxa ukankaraki. Nayraqatar sarantasipkakpan, hermana, taqini, ukham, wali ch'amampi, ukham, hermana. Walik, yuspagart'atata kullaka Josefa, purt'anitamat jutirinakansa purt'anikïtaw sasina, sarakiñ.